jojo goji choligi nulu nini nengo ni zaba to bela nagia wa joji ga wuli mwene to kwijeji kolo doji tunze nikaye Chama kilo yeah ano wasunga nene zengo wanampiga 2025 ashindika mwana wasunga wela kabungu nubu chazi wenda kishilulu nyandone ahaboko ninaweke tuwili afunsa official hoi Devi injo buhuba hanaga mwana wa mpindi nene ashinde kijana liembo lya bhademi bemwe bate ginehe ngitogirwe kintu nulu ginehe nulu igikolo ngitogirwe ituma jonjo jugo jijoligi nulu nini nengo ni zaba shino nagia bajoji ga wuli mwene tokwije jikolo dojitu ibi babo ngo haiwa mzengo kajikete patiketa dinaki wa mzengo inumba dena wejane merile ulihiji kawaita kuti makete mazinza kumwana goja tanikaya ikulolego uhojisogai kolaka nalihobi lampika mwanamula mavuga gashama no Matiasi mwanamula kolaka nalihubi la basehe bane mibangu ikujila nijagi kwiteva gabuli kwene yangana nayo nijadi abasuguma lulwiniyo mdendela kalechi angumarija mwana tola mna tabola ya choma gine tukana mashara alika nushijo mwana lushome wikete kolo baba jinda kilo jitunze atenga giwa beima lukande abati nulu shinge shindano za moto nagayo bandiri na chama lendi milangoi walila na buti wabate atai haha bana malahangi ukumala gola kukunuko gineheshi ketabana bise yama bola nigali janwa amangokolo shinu kunyaka kesha basabi ukubasukuma nubo sanji nabulenganila lulu gete ihangi bise hangi mala jasoro na tupe kati toma jonjo jugo jicholigi nuphela majishi basehe bane tupela nikashi dojilembeja ulimwene tokwije jikolo dojitunze uzawe nanguru wetu tajiri babu kuaiwa mzengo inumba tena weja inama na gete nikiki imbunu imbana wina kiniyo ikiro fukama ikumwana goja tanikaya ikulole ikiki mwambati ahogiko ivaita ya nsuku mafuka gashama gonela agamembe jawi boti mibangu ikujila nijagi kwiteva mululika khala shilulu yangana nayo tuyu anguzengo mwana mpiga gineho mwana gazeli umpaku gineva zehane nalihubila nululili tukana masha alikai inema wikete mdentagago katenga giwa beima lukande abatemi emini akola gayo babirike ene gete shilulu walila na buti wabate Tanzania gamlitaya walila tukutoke jani kike tabana bise yama pola nigali janwa nama ngokolo
solang koma turune ne lune tujanto piang koma nubo sanji na bo sanja ojisogai yenjo huwa ipando limo Henda ki koi baranda adi hoi na ne numa ni thanage mdendela mang'hombe shilulu yama kilo 370 atali ako maga kano chazali ni kumyaga do no lagu no mogedi ni hangi ala gelu he hangi temaga baba kashiri amala kosinte Tanzania ngana tipu ni jendu dali na washunde mwana no ushambo shilulu wanda kama talukanda na sita homaikui na wasita bhademi neke dali vingi ahai manila kine airu kama shala todo de mwana ango saita jile janga kete ogwa ukule ngine ama mboga nayo milioni moja mtuga ilomba ngati bali nayo shine ya makilo lulu aselewe hana moto wangu ingirio malagosinte shi Tanzania ashirile keta malago labandio lo bandio kweza bena to pigipigi bagashogela nundi lo kabile beza nagagongo yo ana yo belolela luya makilo na vasita bhademi ketale vingi tairuka mashala todo de mwana bayambo turiri janga ngongo kete ni janga kete ngongo ni moja mtuga ilomba ngati nai abako mwanda kama na kumsifu bhademi abamga nale msifu kilulu bakumeji umwana noja bauwa mlioshikuwa abashambo kamtafumaga kunjonga kete batafumaga bakumeji kanga iluhura maiku ile kasanda mwali chama kumaji ile homa selewe tu batsehe mwali chama jino kashaga ihole gashaka tuhumde lelo chilo ekanyubo zemba no ile kurwa ezokolo limwe ile hachene umwana malalu mama olio lele nomba shibino gasha gito kamana kumsifu bhademi abamkae mukaga kumala okurwa umwana noja bauwa mlioshikuwa abashambo kamtafumaga kunjongai usita mwakangai uwa makumeji kasanda mwali chama kumaji obakishaka kete na baba balo tam takakikashaka unzela nunoja amoja numasanja kale machiru ekajubu zemba bauwa bandelana ili kasanda shilulu mlecha imya ili sikani yani no chamege do ma chamege batya bajapikimana bamkali mukaga ngwijinji saitakanali kuona owalutonya na bangwandu katiteba kakumeyi makumwabo na bangwandu katikesije ndingoye kola kakanali fubila unishosha zengo biga ibanzengo mgonishosha aimwe amademi shilulu kandite batya bajapikibana onwaluponya kagamwe jinjiza itakanali kuona onwaluponya na bangwandu katite na bangwandu makumeyi batengo shilulu onwampiga gineje ndingoyi kola kakanali hubila onwampiga ibanzengo mgonishosha
ngobo khona li hotuma serwe ham na hano ite chamile kuma jinji amanile mla anongwa sunga nene shilu tabuli kwene baleni kwa abademi wosuku mapjena kimba enhaketu ha halolo ke the chaz pangalo thula mapiti to hey dalile mi pani ni hoboko na talile khage thu thaili khon dile to ke the cheno wen hela ke manyuzishi chama ka chat shilulu hajinanda no wili haboko Devi chama ke tu sapi jano wen thake shilulu hey ebe wana membe mwila ke geki in record ulu kondeka mwena kama nyuzi tekele kagalo no ishapi chomna le phone jana o shilulu marija wana thola tengo wana mphika nakula anjelulu inhani jingila heshi tekele kage ishapi saida kurwa ogungan khanda tekele kha hoy no shambo no shikela achame no ashwanziku fashion ya ng'ombe chuma janziku hey yeah nunani shulu halaki banda bane iki chuma janziku kineshi nyalaji kine heshi bebe mai kuma janja bebe lutando langolo mwanangolo ginehe kwengwa namo non tejungwa na wando non kongwa na masanja ya nahaguriye bahangire nyalari byane ilimba tishili mwana washa aliki shaka sana ngumeji chino onyenyela nyuzi shirolo ya ngumeji andimi ntale shirolo amanela kumajinja isi wentake shirolo Micro yayo kuzende hamwanangwa okumwa ukule hangalirage uli hotu na ngubo kono ihoto akiana uli rupaki akiaga wawuja kondaho wangalilu no maiku abakisheniyo abagumeji biyo ulusange ja maiku okumwa ukule ule mwela geki ya chame chama gangana ulo mai kuloko lele hwele jikwata lele jika chamwa o mai kulongwa sai tolu nulo
ngumeji tachangwa omaikulo ngumeji lililu soloja shilulu shiru sengo mwana mpika nakuwila kajishi iluga niwila keke yareho jipindu kakwaya sana mwana mwa baba ukoya koye sanu mkeoko untale shilulu mwana nsimba agitali homa ulianga sana ngumeji unkeoko nangishe shilulu ungi mwanangusa hebe jihinga wana jiji mami ule hotohu chamaga mami chamaga mami abakishe n'abake bako shilulu umwana jishosha pamoja n'umwana shija shilulu numayo oko umwana genge nakugishaga mama imdendelililili ali kumucha lyama kilo shilulu in record inga nyungonekanaga kunyaga mwamanga mwajigaluwa mwayingukumi inga nyungonekanaga kunyaga mwamanga mwajigaluwa mwayingukumi nagatemelwa ubukamu bobutula natemejinga mundendela mang'hombe manegeki ili hwele hili liyama kilo lili wesi hinuma lili kututa talati udun kondo likubulia hampembe baba hipando limotoho awi pile guku na pandu kile guku imokono na linsewu malijangu na tola mna tabola na linsewu nunke oko shilulu umwanali nani nongwe tonja wako tola kama giba kumeji igetu waba shapi kibali chini igete shinaga lulu shinaga gete mbuke shinaga nguji tageti hela nisa na tula neja nolwa tano shinaga niya naba sabi niga shibane badina hela ango lushinge shindano za moto mna tabola ginehe ningandu hamagana gusegetamya kume nyademi jama kilo ali hotu imbe ya batuku bane habi pilengura inga nyungo neganaga kunyaga mwamanga mwajigaluwa mwayigukumi inga nyungo neganaga kunyaga mwamanga mwajigaluwa mwayigukumi nagatemewa ubugangu bobutula natemejinga nuendela angu baba ngona igukumi kolagana lihubila yaye gete bafumbano gutejurugoye ulungu tejurugoye managimwa wanne kanali gubi bipaki nangishe tamni ono jibyara mdendela umwana masunga shilulu umayu mpindi ogu mwandende nakugishaga mayu amone tamnu washo mwana jidayi nabakongo na shinji none zengo inga nyongo neganaga funyaga mwamanga mwajigaluwa mwayigukumi